Merhaba arkadaşlar, basınç deneyime hoş geldiniz. Ben Uras, bu videoda sizlerle beraber basınç deneyi yapacağız. Gerekli malzemelerimiz bir boş kap, bir tane boş şişemiz, yumurtamız haşlanmış olacak, normalde içinden geçmiyor iki türlü de. Sıcak su ve soğuk su, bir de sıcak suyu tutabilmemiz için bir çift eldiven. İlk olarak bir kap yardımıyla yumurtamızı kaynatıyoruz. Yumurtamızın kabuklarını soyuyoruz. Soyduktan sonra haşlanmış yumurtamız her iki türlü de şişemizden geçmiyor. Yumurtamızı koyuyoruz. Şişemizi kabımızın içine koyup sıcak suyumuzu koyuyoruz. Sonra şişemizde çalkalayıp suyu cezvemize boşaltıyoruz. Sonra şişemizi koyuyoruz. Yumurtamızı dik bir şekilde koyuyoruz. Soğuk suyumuzu alıp kabımızın içine boşaltıyoruz. Ve basınç deneyi oluyor mu? Yumurtamız geçti. Deneyimiz başarılı olmuştur arkadaşlar. Deneyimizin açıklaması kısaca sıcak suyla soğuk suyun sıcak şişeyle soğuk suyun basınç nedeniyle oldu. Görüşürüz.